Muaj ib hmo, Koom Npauj Suav mus txog nram hav dej, ua li cas pom ib tug hluas nkauj zaum rau ntawm ib lub pob zeb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Tub, koj twb tuaj lawm los? Ua li cas kuv twb tos koj tau npaum no lub xyoo, ua li cas tsis pom koj, ua cas tsis pom koj tuaj ntawm no li os? Koj puas paub hais tias kuv zaum ntawm lub pob zeb no tos koj tau ntau xyoo heev lawm, ua li cas hnub no koj ho tuaj tshwm ntawm no? Puas yog hais tias koj rov qab nco nco txog kuv es koj thiaj li tuaj saib thaj chaw ntawm no? Es kuv thiaj li hais rau nws hais tias, Tus muam, es koj yog leej twg os? Ua li cas koj ho paub kuv lub npe thiab? Ua li cas thaj chaw no kuv twb tsis tau tuaj dua es koj hais li koj rau kuv? Es thiab koj lub npe hu li cas? Ua li cas koj hais li koj rau kuv es kuv twb tsis paub koj kiag li? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Tub, ua li cas koj nyuam qhuav mus tau tsis ntev no xwb es koj twb tsis nco qab kuv lawm? Koj puas paub hais tias thaj chaw no nws yog thaj chaw uas thaum koj thiab kuv wb tuaj sib ntsib es koj hais rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv mus ib txhis, es koj tsis nco qab kuv lawm los tub? Kuv thiaj li teb rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Ab tus muam, thaj chaw no kuv twb tsis tau tuaj dua es koj hais dab tsi li koj rau kuv? Puas yog hais tias koj paub kuv no? Ua li cas koj ho paub kuv lub npe? Es koj nyob rau lub zos twg tuaj? Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Kuv ces kuv yeej nyob ib theej tsa ntawm no xwb os. Thaj chaw no yog thaj chaw uas koj tau cog lus tseg rau kuv hais tias koj yuav hlub kuv mus ib sim, es thiab thaj chaw no yog thaj chaw uas wb txoj kev sib hlub loj tshaj plaws, es kuv thiaj li nyob rau ntawm thaj chaw no tos koj. Es koj ua ntej koj yuav mus koj hais rau kuv hais tias koj yuav mus tsis ntev xwb es koj yuav rov qab los mus nrhiav kuv no, es kuv thiaj li rov qab los mus nyob ntawm wb thaj me qub chaw no tos koj xwb os. Kuv thiaj li teb hais tias, Ab tus muam, thaj chaw no es kuv twb tsis tau ntsib dua, kuv twb tsis tau tuaj txog, ua li cas koj hais dab tsi li koj? Es koj lub npe hu li cas? Tub, koj tsis nco qab kuv lub npe lawm los? Kuv lub npe hu Nplaim Dej no na. Cas puas yog koj tsis hlub kuv lawm es koj thiaj li tsis cim kuv lawm os? Puas yog hais tias koj twb mus muaj dua tus tshiab es koj thiaj li tsis nco qab kuv lawm? Kuv thiaj li hais rau tus hluas nkauj ntawd hais tias, Tus muam Nplaim Dej, koj hais dab tsi li koj? Thaj chaw no kuv twb tsis tau tuaj dua li es kuv yuav ua li cas paub? Koj puas paub hais tias kuv nyuam qhuav tuaj txog thawj thawj zaug no xwb hos? Tus hluas nkauj ntawd thiaj li teb rau kuv hais tias, Tub, tsis yog, thaj chaw no tsis yog koj tuaj ib zaug zaum no xwb, koj yeej tuaj tsis txog 100 zaus los twb yuav txog lawm. Es koj puas paub hais tias thaj chaw no yog ib thaj chaw uas muaj nqis tshaj plaws ntawm koj thiab kuv wb, es koj cia li tsis nco qab lawm los? Kuv thiaj li teb rau tus hluas nkauj hais tias, Kuv es kuv twb tsis tau tuaj dua ntawm thaj chaw no, ntshe koj zaum no yuam kev lawm xwb os. Thov txim na. Tus hluas nkauj ntawd thiaj li teb rau kuv hais tias, Tsis yog, nws yeej yog tiag tiag, nws tsis yog kuv los mus yuam kev. Thaj chaw no tsuas yog muaj koj thiab kuv wb thiaj li paub xwb, yeej tsis muaj lwm tus uas yuav tuaj txog ntawm thaj chaw no kiag li. Thaj chaw no ces tsuas yog koj thiab kuv wb thiaj li tuaj txog. Yog thaj chaw uas muaj nqis tshaj plaws rau koj thiab kuv wb, es kuv thiaj li niaj hnub tuaj mus nyob ntawm thaj me chaw no tos koj. Kuv yeej xav lawm hais tias ntshe yuav muaj ib hnub twg koj yuav rov qab tuaj txog ntawm no, tiam sis hnub no nws muaj tseeb tiag lawm, koj rov qab tuaj txog ntawm no, ua rau kuv zoo siab tshaj plaws li os tub. Kuv ces ruam tag kiag li, ua li cas kuv cia li tsim dheev kiag los Ua li cas kuv nyob saum txaj xwb? Kuv thiaj li xav xav ua li cas vim ua ib tug dab ntub npau suav txawm ua luaj li no.